Ɛn a walɛ bä ruac kɛ ta̱a̱ la kɔn nyira la kɔn ka luɔr kɛ nyɛ. Kɔn mɛn ca kuɛɛr raar kɛ wuni kɔn tin ci kuɛɛr raar. Ala luɔr nath ci kɔn a jak kɔ ca mi dɔ̱diɛn cɛ pak ci kɔn la luɔr nɔ. Cäŋ kɛn buny guɛcɛ ci ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛn ɛ ruac kɔn kɛ. Nɔ ci ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɔ mɛn bɛ lan a ga̱a̱c bä guɔ. Kɛ guecdä kɛ jɛ gua̱n dhuaaru mi tuɔɔk ɛn ɛ ben. Dɔ̱ŋ kɛn ni mi luɔr wän kɛ ko̱ tëë tha̱a̱ŋ nath tëë kuɛɛr rɔɔdiɛn. Kɛn raan kɛn yɛn ɛn. Dɔ̱ŋ ca rɔɔdun go̱r kä Facebook, ca rɔɔdun cu nhɔk, ci rɔɔdu kual ti ti cäŋ. Walɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi ca mɛ kɛ cie mani gua̱n dhuaaru. Ci kɛn nhɔk, ci kɛn can, ci kɛn nhɔk ca i̱ kuɛn kɛ kuɛn cieŋ. Ɛnɔ. Mi bi gua̱n dhuaaru kɛ cäŋ nhiam. Dee yi lor ji̱ nyin nyimuɔr kɛl. Kɛ raan cin tun du kɛl dɔ̱ŋ dee ben kɛ ji̱ ɔnɔ. Dee yɛn wä kɛl buɔ dee yɛn wä lor. Dee yɛ thur dee yɛn ben cäŋ. Mi cɛ lɛ ben a thaar. Mi cɛ lɛ ben a thaar. Ci ben dee ma rɛwdɛ cɛ dee cikɛ ben a nhiam. Di rɔ kuany a la ji̱n di wä kɛ puɔt di gua̱n dhɔr di wä lɔ di nöŋ cäŋ. Mi ci go̱r bi community bi cɔɔl. Di ben cual cäŋ. Di kɛ ben, di kɛ ben jek. Kɛ ram a kulɛ la gua̱n dhɔr wala ram a la man dhɔr. Mi ci lɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ ba la ŋa̱c a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɔ. Dee yɛ rɔɔdun thɔt, dee yɛ rɔɔdun jɔɔc. Wala kui̱ la̱th kä live, wala kui̱ la̱th ni kä, nɔmɔ mi luɔ̱n ni ji̱ kɛ cieŋ. Ɛ nyɛn. Nyɛn mi kui̱ dee la̱th kä live. Ba guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci community ci cɔl. Ci dɔ̱ŋ ci ji̱ keny community ci cɔl cieŋ. Nɔmɔ kua mi luɔ̱n ni ji̱. Duŋni ɣän tɛ, what's the point? Ɣöö bi community kɛɛliw bi cɔl ci ma ɣöö cɛ lɛ la group cɔl ni community. Bi nɔ kɛ airport. Wi̱i̱ yɛn gua̱n dhɔr, wi̱i̱ yɛn a lɔ. Ram mi la bi ni ciaŋ. What's that? Cɛ yɛ luaŋ. Ɣän cɛ luaŋ. Point janä kɛ what, like, what's the point? Ŋu bia jek thin? It doesn't make sense. Bi na ku jiɛ nɛ wäl nɛ ba däk. Nɛ wäl rɛw nɛ di jɛn da̱a̱r rɛw. Wa ram kɛl wa lor. Tëëkɛ ni la jak kä bɛ lɛ dit ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bi raan jiɛn köri ni kä Gambɛl bi ben bi raan bi bi lor ram mi ŋi̱i̱c ni wänä. Kä ci jɛn ji̱ la ciek dɔmɔ, kä ci jɛn ji̱ la cɔk rɔm. I̱ tëëkɛ ciek kä tëëkɛ cɔk. Ɛŋu? Ram kɛl cɛ rɔm. Ku raan cäŋ ci tim ɛlɔ̱ŋ bä na ŋi̱i̱c jɛ bɛ ben cieŋ bia ben jek cieŋ. Ɛŋu go̱o̱r ni wäl kɛl ni wäl rɔ? For what? Bi ŋu bi lɛl? Ca airport ca lɛl jɛ lo̱r ni jɛ la gua̱a̱th thur ni mɔnɔ. Mi na ti nana kɛ tha̱a̱ŋ diaal thɔr kɛ na kɛ airport. Ti buny wi̱diɛn yic cieŋ kɛn buny ti la ben. La yɛn kan ni la kɛn ti ni kɛ kɛn bɛŋ ti di̱t lan leny na kɛ bɛr. Bi nɛ diɔ̱k nɛ da̱r ɔ cikɛ ben bikɛ ben luɔr. Ɛ cieŋ ci ku ben bɔl anɛ ti ŋuan yɔ ci kɛn bä ben thɔr rɔɔdiɛn. Bi rɛ ben a wiɛ guamɛ yɔ cikɛ thɔr kɛ wiɛ yɔ bi kɛn rɛ piny bi kɛn jiɛ thɔr wiɛ lɛ kɛn bikɛ jiɛn. Nuɛri a thin. Bi na rɔ lɛ kɔn muɔ̱cni kɛ cok ti kiɛt kɛ. Kɛ verse kɛnɛ cross. Ba kɛ lɛ kiɛt. You people. Ŋɔak cia jakä wä cikɛ dit ɛlɔ̱ŋ cikɛ ŋɔak. Mi go̱o̱r yɛn ni gua̱th thurä ni. Mi ca bi ɛn gua̱n dhɔaar wala man dhɔaar. Ɛn ni kap rɔ̱dun thur bil. Bia kä friendship. Bia kä friendship park. Wala bia kä future park. Mi cia wä thin gua̱th dhɔaar wä tɔ kɛn gua̱th thurä ni tɔ gɔw tin ba yɛ wä thɔr thin. Kɛ bɛ̈ŋ ni kun biɛn kɛ cu kap piny kɛ bɛ̈ŋ ni kä taxi. Bi yɛn wä rɛc ba yɛ wä thɔr ba ŋäc ram mɛ pay bɛn tɛ. But airport ci gua̱th thur ni. Ci photo studio.